Purian itu hatta, tapuk kama perminggota di manugoton, suaksoni nang dongan nami na mengikuti kebaktian di Bagasa Tikyon melalui live streaming. Tapasada marohata, adorak suta mulai perminggota, martang yang nahohom mahita di Bagasa rohat tabi. Amin. Tapuji matuhata marhitede nomor 10 sada ayat sada dot ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Asi maroham diyaw ali Jehovah, ay targogot duaw, maras dorohaku dohot dagiku, alay ang goaw tuhodo aw marhaporusan. Ali Jehovah nikudo, hodo de batakku, marguru tu tanganmu do akka persoryoki, say palua mau siya tangan ni akka musuku, dot siyan akka namangalotong yaw. Ali Jehovah, say unang paura kau, ay hodo na hujow, say palua mau marhite-hite hatigoranmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan Yesus, sasadahodo si Pangulo padumo jolma dohot debata, hupuji hami goarmi, jalo hudok hami mauliate tuho ala ni saluhut na binahin mi, patupahon hanguluan nami. Say dongani mahami marhite-hite asin ni roham, asaw pikiri hami toktong na tinaonmu dohot hamamatem. Asa warsakok kami dosa nami, jala sa tubuh di hami haporsiaw na sitong, jala sa maroha holongan hami huhut madok mauliate tuho, asa ulo hami manghihutok ko ro di hamatean. Ali Tuhan Yesus,
Di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, nauk tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nion rodi saliling ni liling na. Amen. Hudul maita. Tapuji matuhatta marhitede nomor 332 ayat sada. Tangihon hamuma patik diri bata, ima patik perjulu sahat rodi patik paupaton, patik perjulu, audu jahuba di batam ninna di batata, dan jadi maraktu pau bainonmu di batam, patik paduahon, dan jadi ganaonmu jala dan jadi sumanonmu, manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan naik na diturun ni tano, yang gutung gabi si sobaon manak siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni di bata, yang go soture dalan na, ay hona uhum na dusugut, akan namar sineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naunomari ma ulahamuna sa siulaunmu, alai ari papituhoni ari parianen jauh bade batamdui, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe namangibati hutam. Ay di naunomari do di topa de bata langit dohot tano dohot laut dohot na seisina, dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, di bahenido bahen na di pasu-pasu di bata jahoba, ari paradianan nai jala di perbadiai. Atong rap mangidogogo mahita tutuhan di bata la mangulahon patik nai martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata say pargugui mahami mangulahon ahobar tu patik mi. Amin. Tapuji matuhata marede hita sian buku ede nomor 410 sada ayat 2 dohot ayat 3. Suara
pauduk de marohata, tatapoti madosata tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale debata nami na marasiroha jalan abadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu jolum, puhilala hami rikot do asini roham di saluhut hami halak pardosa. Alanido ubahin nau paserep hami diri nami sadario di jolum, jalahu parhatopotami, tungna jot-jot do hami manibil sian akadalan munabadia, songon biru-biru nalilu. Sayunak pabali hami sia jolum alani dosa nami, aidang di halomo roham hamaten ya kapardusa, alai hamu bau nirohana do lomo niroham asa mangulu. Se sama saluhut hagiduhon nami dohot pangalesion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham di hami marhite-hite panidangion, dohot hagogod nito di parbadia, asa tarapul situturo hanami majoho, asa patun tigor jalau daulat hami marpangalaho, bahen hasangapod di guarmu nabadiai. Amin. Tabigima baga-baga ni dibata taringot tuasisan ni dosata, musat piak kadoluk jalahu mutal akarubian, alayang go parasi ni rohakku nasotu pamucat siapko, jala pada ni hadamyokku nasotu pahumordit, ninna Jehovah siasiho, hasangapon ma di debatana digijang. Amin. Tapuji matuhata maredehita sian buku ede nomor 210 ayat 2. Hatani debata nagabe turpuk epistel di minggutta sadarion, imana tersurat di buku ni Matius bidu 20 sada, mamukas yan ayat sada sahat rodi ayat sia, tajahama marsorik-soring. Dungi lahomad dapoton huta Jerusalem, sahat manasida tu sosor bet page, mardonokon doluk jetun, sianima disuruh Yesus sesianna dua halak. Ninama, laho mahamu tu sosor nadi jolomunaan, mami torjupang hamuma di sitambat halode sada rapdot anakna, har-hari jala tubuh hamuma itu au. Jadi molo tungadong nama dok hatana tuhamu, alusi hamuma narikot di Tuhani, narikot di Tuhani doi dungi pitor luason nama. Alai masa pesongoni asa jupang nahinatahon ni panurirangi. Pabuah hamuma tuboru Sion, idama naroma rajami manopotho, nalabok dorohana, halu di dohudulan na dohot anak ni halu di boban. Dungi lahoma akasisiani patupahon nani dok ni Yesus tunasida. Di buan nasida ma haludei dohot anakna dia pehon ma ulos nasida tu gijang na laos di pahudul ma Yesus di atas nai.
Deba sian natoropi pahebakon ulos nasida tudalani. Na deba nari manangi akarating hau jadi di paserako tusi. Alai sudena toropi akan di jolona nang na mangihut siad pudipe mangulupon hosianna di anak ni Raja Daud pinaso-paso man marhite gor ni Tuhani hosianna ma digijang imasahatna martua doa kana tumangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian bukwede nomor 716 ayat sada dohot ayat 2. Sidakon maha porseot tay songon na hinatidakon ni dong atas sa porseot di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo na suatu dusan nato mapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabian siato di parbadia adorak suhaguguan ido tuhata na tumau na birnit di pangumman ni silatus na mati tarpajal di bana di hau pinor silang na tua tuban turung di tanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul di siamun di bata Jahoba amanai palgogo na suatu dosani di simay bana pay mamula sugot tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di porbadia
Jala dong sada huria nabadia, huria atau panyala Kristen akan nabadia, dohot deha sesaan di dosa, dohot deha taina madok, mulak mangulur sogot daging ni halak nong mate, dohot deha nguluan na sora suda. Amin. Tabege matik ting na masa dohot naneng masa di mingguta sadaryong. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Palmarum 10 April 2022. Topik minggu, Pinasupasuma naro di bagasan gowarni Tuhani. Kosong sada jadwal pertanggian Jumat Agung Dohot Paskah tahun 2022. Naparjolo Jumat Agung dilanjutkan dengan perjamuan kudus Ima di hari Jumat tanggal 15 April 2022. Sekolah minggu masuk pukul 6 WIB secara online, pukul 6 WIB bahasa Indonesia, pukul 10 WIB bahasa Batak, pukul 10 WIB bahasa Indonesia. Marulau Nahohom di hari Jumat tanggal 15 April 2022 masuk pukul 10.04 WIB. Paskah Naparjolo Minggu 17 April 2022. Naparjolo ibadah Paskah subuh manang buha-buha ijuk anak sekolah minggu masuk pukul 4.00 WIB bahasa Indonesia. Pukul 7 WIB bahasa Indonesia, pukul 10.00 WIB bahasa Batak, pukul 10.00 WIB bahasa Indonesia. Paskah Napaduahon Ima di hari Senin tanggal 10 April 2022 masuk pukul 10.00 WIB berbahasa Batak. 02 ibadah khusus A. Ibadah khusus nang dipatupa di hari Minggu 17 April 2022 di Parmingguan pukul 10.00 WIB. B. Sermon tu pelayan ibadah khusus nang dipatupa di hari Kamis tanggal 14 April 2022 masuk pukul 10.00 WIB. Pinangido tusude pelayan ibadah khusus Asaroma Mandohoti Sermoni. 03 kelas CD periode 2021-2022. Marhadomuan tu ibadah pasyon dohot Jumat Agung macohot ma pertemuan kelas CD. Dimulai mamuse di hari Jumat dohot Sabtu tanggal 22 dohot 23 April 2022 masuk pukul 10.00 WIB. 04 Pesta Gotilon. A. Pesta Gotilon nang dipatupa di hari Minggu tanggal 26 Juni 2022. Duksidung tiktingon tabegema sosialisasi sian panitia. 05 Dewan-Dewan, 05 Sada Dewan Koinonia, 05 Sada-Sada Seksi Paropuan. A. Sermon Inahanna nang dipatupa di hari Selasa tanggal 12 April 2022 masuk pukul 10.00 WIB maringanan di RSG Gereja. Pinangido tusude Inahanna Asaro Mandohoti Sermoni. Tiktingon ma nagabe undangan. B. Tema perayaan Paskah dan Parheheon Paropuan tahun 2022 Ima. Tema tak terpisahkan dari kasih Allah. Roma 8 ayat 38 dohot 30. Subtema kebangkitan Kristus membawa pembaharuan bagi seluruh paropuan HKBP Pasar Minggu menuju satu kasih, satu jiwa, dan satu tujuan. Dengan demikian seluruh paropuan yang ada di HKBP Pasar Minggu dapat bersatu padu untuk memberikan yang terbaik
untuk kemuliaan nama Tuhan. Rencana kegiatan perayaan Paskah dohot perayaan Parhehon Paropuan dibagi dua rangkaian acara. Ima naparjolo pembagian telur Paskah, roti, dan air mineral di hari Minggu tanggal 17 April 2022, waktu Duksidung Parmingguon manogot pukul 10.00 WIB, Parmingguon Arian pukul 10.00 WIB, dohot Parmingguon Botari pukul 10.00 WIB. Inganan di pintu keluar gereja. Napaduahon seminar di hari Minggu tanggal 17 April 2022, waktu pukul 10.02 WIB, Manang Duksidung Parmingguon Arian. Inganan Gereja HKBP Pasar Minggu. Pembicara Saud Sitompul, MSI CME, Ethos Master dan Motivator Nasional. Duksidung Tiktingon Tabegema Seksi Paropuan Pasahaton Panorangion. 0512 Seksi Sekolah Minggu. Jadwal Zoom Sekolah Minggu di bulan April 2022, dohot kegiatan-kegiatan Marhadumuan 7 Umat Agung dan Paskah Boi Mata Jaha di Tikting Naadong di Hita. 06 ruas nama ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Sude Parhalado ni Huriata HKBP Pasar Minggu Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan ma dihamu sude ruas ni Huriata. Goar-goar ruas marulak tahun di Bagasan Samingguon mulai siang tanggal 10 April 2022 sahatu tanggal 16 April 2022 Boi Mai Tajaha di Warta Jemaat Naadong di Hitabe. Hatani debata di nama rolak tahun ima, segenap jalan yang diperintahkan kepadamu oleh Tuhan Allahmu haruslah kamu jalani supaya kamu hidup dan baik keadaanmu serta lanjut umurmu. Ulangan 5 ayat 33. Tikting naso jinahahon dohot parhepongon ni Huriata Boi Mata Jaha di Tikting nang di Parade Huriata. Songonima Tikting di Hita di Bagasan Samingguon. Tabegema Panorangion naparjolo sian panitia pesta gotilon dungi diuduti sian seksi Paropuan. Salam. Salam dalam nama Yesus Kristus yang kami hormati Abang Pendeta Matiar Sitorus MTH, yang kami hormati Amang Inang Parhalado HKBP Pasar Minggu, yang kami hormati Amang Inang Jemaat HKBP Pasar Minggu, serta yang kami kasih anak-anak kami Napo Subulung dan remaja HKBP Pasar Minggu yang hadir pada saat ini maupun yang mengikuti ibadah secara online. Izinkan kami atas nama panitia mengucapkan terima kasih kepada Amang Inang Pendeta atas kepercayaan diberikan kepada kami untuk melaksanakan pesta Gotilon di tahun 2022 ini. Adapun Pesta Gotilon 2022 ini mengusung tema mengucap syukurlah dalam segala hal, dengan subtema Pesta Gotilon 2022 merupakan anugerah dan wujud pengucapan syukur atas berkat dan penyertaan Tuhan bagi seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu, khususnya di tengah pandemi ini.
Dalam Pesta Gutilon HKBP Pasar Minggu 2022 terdapat beberapa rangkaian kegiatan pengumpulan dana yang kami laksanakan dari hari-hari sebelumnya hingga nanti tanggal 26 Juni 2022 ya berupa amplop ucapan syukur yang sudah tersedia di warta jemaat kita masing-masing. Kemudian seluruh wilayah berupa uang tunai dan makanan dari wilayah 1 sampai dengan wilayah 17. Selanjutnya seluruh kategorial punguan kur berupa uang tunai dan seluruh barang. Dilanjutkan dengan lelang panitia berupa pinmas, lelang barang makanan dan buah, lagu dan tortor. Penjualan kupon berhadiah, adapun untuk kupon tersebut dapat dipesan melalui situa wilayah atau bisa didapatkan di depan panitia yang berlokasi di depan gereja kita setelah selesai ibadah mingguan dengan harga Rp25.000 per lembar serta persembahan ke depan pada setiap hari Minggu sampai dengan nanti menjelang Pesta Gutilon. Lelang barang yang disiapkan karena mengingat kondisi pandemi, parsel buah dan makanan akan disiapkan oleh panitia dan wilayah mengganti dengan uang tunai ke panitia dengan harga 1 pek parsel buah sebesar Rp250.000 dan harga parsel makanan 1 pek Rp250.000. Sedangkan lelang makan, buah, dan minuman ringan akan kami siapkan seminggu sebelum hari H agar pada hari H tidak terlalu banyak waktu untuk digunakan hanya untuk melaksanakan kegiatan. Jadi penyerahannya langsung target panitia pada hari H, penyerahan barang dan lelang saja. Sedangkan panitia juga membuka kesempatan kepada semua jemaat jika ada yang akan memberikan barang yang akan dilelang pada hari H dengan minimal harga Rp500.000 dan layak untuk dilelang. Jenis barang yang diharapkan oleh panitia ya berupa lukisan kanvas, guci keramik, pajangan kristal, tas wanita, songket, dan lain-lain. Dana silua wilayah supaya dapat ditransfer ke rekening panitia Pesta Gutilon 2022 yang dalam hal ini nanti bendahara maupun situa wilayah dapat menerimanya melalui rekening Bank Mandiri. Adapun puncak acara Pesta Gutilon tersebut akan diselenggarakan pada tanggal 26 Juni 2002 dengan pelayanan ibadah minggu hanya 1 kali dalam 1 hari tersebut dan kemudian dilanjutkan dengan acara pesta seperti makan bersama, lelang barang dan semacamnya. Mengingat kalau dihitung waktu dari hari sekarang minggu ini sampai dengan pelaksanaannya tinggal 77 hari lagi. Jadi kalau kita hitung dalam kebaktian kita setiap minggu hanya tinggal 11 kali kita melaksanakan acara minggu kita. Jadi setiap persembahan yang diberikan jemaat melalui amplop ucapan syukur yang disediakan di depan pintu gereja dalam setiap ibadah minggu sampai hari H, persembahan ucapan syukur yang diberikan melalui situa wilayah kesemuanya tersebut akan kami umumkan melalui warta jemaat sehingga tak ada satupun yang luput dari peran serta jemaat dalam rangka Pesta Gutilon ini.
Sebagaimana kita ketahui bahwa makna dari pesta Gotulon adalah pesta panen, di mana persembahan ataupun silua yang kita berikan sebagai wujud ekspresi rasa syukur kepada Tuhan atas berkat dan kasih-Nya yang berlimpah yang telah diberikan kepada kita, bahwa Allah sudah terlebih dahulu memberikan kasih-Nya kepada kita. Di tengah pandemi COVID-19 ini memang menjadi tahun-tahun yang berat bagi kita semua. Namun kami percaya bahwa kita akan dimampukan untuk melaksanakan Gotulon 2022 ini apabila kita semua ruas bersatu dalam melakukannya. Untuk itu, dalam kesempatan ini kami mengajak Amang, Inang, dan seluruh jemaat AKBP Pasar Minggu untuk dapat bersama-sama berpartisipasi dalam mengikuti acara ini, dan kiranya bantuan yang diberikan dapat dipergunakan untuk meningkatkan pelayanan bagi setiap kategori dan seksi-seksi yang ada di gereja ini. Dalam tahun kesehatan ini, marilah kita semua dapat sehati, sepikir dalam melakukan pelayanan lewat acara Gotulon 2022 ini. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan kita semua kesehatan di tengah pandemi ini, agar kita dapat menjalankan semua rangkaian program Gotulon 2002 dengan penuh sukacita dan hanya demi kemuliaan nama-Nya. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Shalom. Nahu parsangapi hami, Amang Pandita M. Sitorus MTH, Amang Inang Parhalado Nihuriata, Amang Inang Sude Ruas Nihuriata, Aka Yanakon Nahu Haholongi Hami, Sian Sikola Minggu Remaja Naposo Bulu, Dohot Sude Ruas nama dohoti permingguan di Bagasan Sadarion melalui live streaming sian inganat tabe. Parjoloma tapasahat hamoliateon nirohata tu amata pardenggan basa harana dilehodo tuhita hahi pason jalaboy madahoti permingguan di Bagasan Sadarion. Kami sian pengurus seksi Paropuan Nihuriata Rodo Laho Nanaing Pinabotohon Tuhita Ima kegiatan pasca Nanaing Siulahonon Nami Songon Nadong Dihuriata Songon tema Ima tema ni pasca ni seksi Paropuan tak terpisahkan dari kasih Allah, dibuat Maisian Roma walu ayat 30 walu sahatu 30 sia. Jala sebagai subtema kebangkitan Kristus membawa pembaharuan bagi seluruh Paropuan HKBP Pasar Minggu menuju satu kasih, satu jiwa dan satu tujuan. Jala songon rangkaian kegiatan nanai sipatu paon ima sada pembagian telur, roti, dohot, air mineral. Di Patupa di hari Minggu tanggal 10 April tahun 2022 dung sidung parmingguon manogot arian dohot botari. Dibagi mai di pitu haruar ni gareja. Napaduahon seminar di Patupa di hari Minggu tanggal 10 April
dung sidung parmingguan arian pukul 10.02 WIB. Jala dipatu pado jolomangan bersama sebelum acara seminar nanaing dilaksanakan di ruang serbaguna. Dung suidung mangan bersama dilanjutkan mai acara seminar. Jala topik seminar ima membangun motivasi kesehatian dalam pelayanan paropuan HKBP Pasar Minggu. Sebagai pembicara Saud Sitompul MSI CME. Nah, patoluhon sebagai tambahan yaitu gerakan Rp5.000 seksi paropuan. Songon nang hujal hami surat sian pusat HKBP jala diteruskan untuk setiap distrik HKBP di patupa seksi paropuan HKBP do gerakan Rp5.000 jadi setiap paropuan di Huriata laho mengurupi dana pensiun HKBP. Ima diulahon mulai hari Minggu tanggal 10 April tahun 2022 sahat tu bulan Juni tahun 2022. Jala dana na terkumpul. Jala dana di Papunguma di pitu haruar ni gereja. Songani nang sude dana natar papungu di serahoma tu bendahara ni paropuan seksi paropuan dan seterusnya akan disetor tu rekening seksi paropuan distrik dan distrik selanjutnya meneruskan tu HKBP pusat. Jadi songonima jolo rangkaian kegiatan ni pasca paropuan tahun 2022. Arop doro hanami di sudehita paropuan ni Huriata roh madohoti kegiatan tersebut. Semoga Tuhan memberkati kegiatan tersebut dan boy mardalan denggan. Moliate sebagai tambahan hujaha majolo surat sian distrik tentang gerakan Rp5.000 oleh perempuan HKBP. Jakarta 5 April 2022 nomor 133 garing D 8 Romawi strip DKI garing 4 Romawi garing 2022 perihal pengumpulan gerakan Rp5.000 oleh perempuan HKBP. Kepada yang terhormat Pendeta Resort garing pimpinan jemaat diteruskan ke seksi paropuan Huria di tempat. Salam sejahtera dalam kasih Yesus Kristus Raja Gereja. Merujuk kepada surat Eporus HKBP nomor 1872 garing L18 garing 11 Romawi garing 2021 perihal gerakan Rp5.000 oleh perempuan HKBP. Dengan ini kami beritahukan kepada seksi paropuan Huria untuk mengadakan gerakan Rp5.000 per sekali saja oleh setiap paropuan HKBP. Sebagaimana yang pernah kami sampaikan sebelumnya, kami sangat mengharapkan dukungan seluruh pendeta resort garing pimpinan jemaat agar setiap perempuan HKBP bersehati mendukung pengumpulan gerakan Rp5.000 tersebut. Hasil pengumpulan gerakan Rp5.000 tersebut dikirimkan ke rekening atas nama pengurus PPD HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Demikian surat ini kami sampaikan. Atas perhatian dan kerjasama yang baik, kami ucapkan terima kasih. Teriring salam dan doa HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Pareses, Pendeta Bernard Mani MTH. Tembusan pertama, Eporus HKBP. Kedua, Kepala Departemen Koinonia HKBP.
Ketiga, Ketua Konferensi Parupuan HKBP. Keempat, Bendahara Umum HKBP. Kelima, Ketua PPD HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Keenam, Pertinggal. Songoni Majolo Naboi Hami Pasahat tentang kegiatan pasca ni seksi Parupuan di Huriata. Moliate Horas. Huhut papungupilian tapuji matuhata marede mahita sian bukwede nomor 210 ayat 1 dohot udutna.
hauduk ma pikirata martangi yang mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan goarni Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madita saluna hatani debata nanaeng si tangi honota si hangulu honota imasian pesalmen bidu 110 mamuka sian ayat 10 sia sahat tu ayat 20 sia tatangi-tangi ma amang dohot inang songonom mahatana ukap hamuma diau akka bahal ni hati koran asa hubongoti akai lao mamuji Jehovah odo bahal ni Jehovah bongotan ni akka partigor rido bongotan ni akka partigor doi sogot mandok mauliate ma au di ho ala naung dia lusi ho au jala majadi hatu oku batu naung binolokon ni akka padde bagas ima jadi batu parsuhi sian Jehovah doi masa halongangan doi anggo di matatta Ariondo na jinadihon ni Jehovah marolopolop jala marlas ni rohama hita disi ia le Jehovah sai manupak maho ia le Jehovah sai homa mabahen majadi pinasupasu mana ro mar hite-hite goar ni Jehovah hu pasu-pasu hami mahamu akan nasian bagas ni Jehovah Jehovah do debatata jalaibana madongani hita tabaton hamuma akka pelian pestai sahat rodi akka taduk ni langgatan hodo debatakku jadi hodo pujiokku ale debatakku sai hodo pati bulokku ayat napar pudi mandok mauliate mahamu di Jehovah ai pardengkan basa doibana ai rodi saliling nililing nado asini rohanai ima sahana sahalinari horas madita salam sehat dihamuna akadongan saha porseaon masuk maita di mingguon ima minggu palmarum alana di hari Jumat tanggal 15 April ima nasongon Jumat Agung uno ni hapor seota di pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus tu ita jolma pardosaon alanima tabereng majolo turpuk jami taon di perngulutta hobar tunang tatangihon nakingan ima jami taon di bayad do topik na pinasupasu manaro di bagasan goarni Tuhani marulopolop do bangsa Israel di minggu Palmarum menyambut mengelu-elukan haroroni Tuhan Yesus sebagai Mesias na paluahon
bangsa Israel sian akka parukilon sian akka nama baik nasida tarsosak lumubi may alani tekanan sian kekaisaran Romawi alani mana sida mengelualukan Hosianna marlapatan selamatkanlah umatmu sian hata hebir tangiang doon tangiang pangidoan turaja naroi naung mardalan memasuki Jerusalem alea doraksoi buka dorohani bangsa Israel menyambut haroroni Tuhani berharap Tuhani boy paluahon nasida hidupan na dia lulukan Hosianna artinya selamatkanlah umatmu ini, selamatkanlah. Jala debatado na mampu mengalehon haluahon. Hanya Tuhan yang bisa memberikan keselamatan. Hidupan nana sida mengelualukan. Jala adong disita bereng muse rangkaian proses perjalanan nasida sian huta Betpage madapoton dolok jetun naing nakok tu Jerusalem di parade sisian naing halude songon naung dilubahon yaka panurirang di Zakaria sia ayat sia Tuhan Yesus manakohi halude aman tayi dari son buasa Tuhan Yesus dang markuda alena tayi da ima halabohon do kepemimpinan manang kehadiran ni Tuhan Yesus halabohon dang nanaing kekerasan molo jolma kekerasan do alai molo Tuhan Yesus halabohon tolong ditampilkan dulu multimedia Matius 5 ayat sia ngaliling tabigite jalang ngata haporsyayon martua masibuan dame taberang majuwa manginang martua ma sibain dame ay guaron do nasida Tuhan Yesus sibuat dame bukan dengan kekerasan itu mana manakohi halude Tuhani dang manakohi kuda na gaga perkasa na keras tidak tapi Tuhan Yesus manakohi halude jala inung ngadi lubah hokian jauh sebelum oleh para nabi on boy taber sendiri di Zakaria sia ayat sia nangek mata buka hatai Alkitab tai manang pe di hempot tai di paboa do disi jalan ata bereng muse amanginang disuruh Tuhan Yesus sisian naing laho makar hari haludini halak pugasan ni dongat jolma buat tamu jo adong disan tebak nina
haludi diului sisian nane duai sisian haholongan dangadong dinasida majua manang madokon bah ay buasa pola hita mar haludi ay biasa di tomar dapat daw alai sisian nai uduk tu parsuruan ni Tuhani. Jadi nak taberek mesti dison uduk mahita Tuhatan ni debata. Amin. Songon sisiani disuruh buat tamujo iposokan. Adong tabat haludi. Molo disukun na punasan non doko kamu nama narikok doi di Tuhani. Di surat ni si Lukas doko do tibu doi paulahonna. Diului napuna haludi do diului. Ala dietong haludi artanai titipan itu hadei. Nadi palomeho Tuhan do tuibana jala marhuaso do Tuhan Yesus lao mamake marhuaso do Tuhan Yesus lao mamake dibuat nasida dangrok pola terjadi keributan mananggabe diteriaki maling tidak alai diului jadi ima huasoni Tuhan Yesus jala ima haudukon ni sisianna na dua tabereng marhuaso Tuhan Yesus jala sisianna ibe diului boy tabereng di Ulaun 5 ayat 20 sia didok di Ulaun 5 20 sia ikon uluan doiba di debata asa di jolma ikon uluan do hita amang inang Tuhatan di debata daripada Tuhatan di jolma. Ulaun 5 ayat 20 sia. Bahasa Indonesia, kita harus lebih taat kepada Allah daripada kepada manusia. Karena harus firman Tuhan yang kita tinggikan di dalam hidup kita ini. On mana taida bagian na perjolusian jamidat tahun uduk sisian nai jala olo napuna haludei mangalehon artanai pakeon ni Tuhani ala dietong artai manang haludei nadi palumeho Tuhani do tujol mai naiko boy do tong jalon di Tuhani hobar tu rikok na alana rikok naik pakeon ni Tuhan rikok naik pakeon ni Tuhan hidup ane dokonate tolong ditampilkan Matius 6 ayat 23 sai jumolo malulu hamuna harajau ni debata dot hati goranna buita bereng sai jumolo ma lulu hamuna harajau ni debata dohot hati koranna dungita bahonon na do kaodeng Tuhan do na mga leon odeng jalik ko parjolo luluata harajau ni Tuhan dihamuna karongan saha porseaon ipatorang nakimuse di turbo jami taon Tuhan Yesusi debata nasongon betu parsuhi alai dibolokon akka padde bagas hapedang isadari batu ino nagabe batu penjuru alaniaha dang dihaporsehai dang dia borsehai habe Tuhan itu nagabe haluaon
Tuhan itu nagabe batu parsuhi di ngulut tahun, ibarat bangunan setinggi-tingginya bangunan, kalau pondasinya batu parsuhi tidak bagus, maka bangunan akan rubuh atau pagar akan mencong. Alanima tahapor seaima jala tajalo ma Tuhan Yesusi naung rotu hitaon songon batu parsuhi naik kota tahapor seai gabe haluau dihita. Tolong multimedia 1 Korintus 3 ayat 11. Bu tabiran jo 1 Korintus 3 ayat 10 sada. Aidang tarpauli tajah majola manginang. Aidang tarpauli ujahan na asing dukon ni naung ujahi ima. Jadi Yesus Kristus do ujahan ningulutta. Amin. Di dokor dumuse. Dang tarulahamu agi aha. Salai dang tarulahamu agi aha, anggo samardongan ahu. Apapun nggak bisa kita kerjakan di dunia ini kalau bukan karena Tuhan. Yohanes 15 ayat 5b. Gimana kini? Dang tarulah kita agi aha. Tidak ada yang bisa kita kerjakan. Molo dang Tuhani dongata alani tahapor siaima Tuhan Yesus Kristus nagabe batu parsuhi di ngulut tahun tahapor siaima Tuhan Yesus nagabe pondasi ni imata napa dua hon dihamuna kadongan sapor seon pos marohata tu debata masukat tama Jumat Agung, momen yang paling berharga. Amin. Momen yang paling spesial di ngulut tahun. Spesial do dihita Jumat Agung ngamanginang basong nasi bomu. Momen yang paling berharga, sangat berharga. Hamatean itu hatai gabe haluaon dihita. Sekali lagi hamatean itu hatai gabe haluau dihita. Tahapor siaima tuhatai naung rotu portibion batu nabi nolokon yaka pada bagas ido nagabe haluau dita daksi bolokonon daksi tulakon alai si hapor seau jehado sada ina marnipi alai holan nama mikiri arta karejuna innama tu suamina do tu keluargana ngapiga-piga haliau marnibinna nipiku ima dapotan berlian dapotan jabu dapotan mobil alai alana pikiranna holanna tu arta ada lapatan niate innama tu suamina
Jadi alana pikiranna holanna tu dang diung nak Matius ona mai tulu-tului saya jumolo malulu hamuna. Nanti akan saya kasih jawabannya inna suami nama. Akan saya kasih jawaban daripada mimpimu. Ala dia mimpi dapat berlian, dapat mobil mewah, dapat rumah cantik. Jadi saya datiki mulak karejo suamina dibungkus dengan bungkusan yang spesial juga. Oma arti ini mimpi minina kupasa matuhoina ibu ke istri noma. Ternyata dong ibu ke dang las rohani istri non malah kecewa. Alana isini bungkusani nah dibungkus dengan kertas yang tempat yang mewah adalah buku tafsir mimpi. Buku tafsir mimpi. Jadi jangan selalu memikirkan harta. Akhirnya dia menjadi kecewa. Kecewa. Tayong manakingani Matius ono ma itu betul. Saya jumolo ma lulu hamu. Haraja oni debata posroha. Tabahon na doaka. Odeng. Alai molo saya hola memikiri. Suatu ngilion inatan no manang amat tadi buku tafsir mimpi. Ya, jadi banyak hal seperti itu. Marangan-angan doakan asing. Alai roh atan debata mendokon Yesus Kristus batu penjuru dalam hidup saya. Jumat Agung sudah di depan mata. Akan saya sambut. Amin. Akan saya sambut. Apa maknanya bagi saya? Saya menjadi sehat. Saya menjadi semangat. Jadi mau lorong ke asam urat. Selalu tensinya naik. Datanglah Jumat Agung. Sebab 1 Petrus 2 ayat 24, oleh bilur-bilurnya kamu telah sembuh. Di sana nanti Jumat Agung kita akan berbaris di sini menerima perjamuan kudus. Porsia do itesi, baik ko porsia aido hatani Tuhani. Tuhan itu batu penjuru yang dibuang oleh tukang-tukang bangunan. Taulahumma ulau tayate. Ngasongna dumenggan otik pandemi. Mawir do ita dimulai margati-gati varian Delta yang langka masker, varian Alpha yang langka oksigen, terakhiron varian Omikron yang langka minyak goreng. Dang binoto mesti manang na varian ahan non. Alai nanaeng odol honon, apalah arti sebuah nama? Delta hanya sebuah nama yang tidak kekal. Omikron juga adalah sebuah nama yang tidak kekal. Tapi Yesus nama di atas segala nama. Filipi 2 mang ayat sia. Ida hamu teh di buku taing.
tidak kekal. Tidak mati. Pos marwata tu Tuhan. Bukan kita mendahului Tuhan. Alai tetak doita uduk tu Tuhani. Ai saya nadong anakku do hamuna do kan ganupari rasa roh ajal nia siangonon. Rambut amang inang, rambut satu biji pun tidak jatuh tanpa sepengetahuan dari Tuhan. Matius 10 ayat 28. Matius 10 teh ayat 28. Rambut kita ini tidak jatuh tanpa Tuhan ketahui, dan sudah tahu Tuhan berapa banyak rambut kita. Jadi apalagi yang kita ragukan dalam hidup ini? Yesus datang berkorban, Jumat Agung berkorban. Seksi perempuan tadi semangat, kita doakan. Pesta Godilon juga kita dukung. Itu adalah bagian daripada hidup bergereja. Sedikit demi sedikit teh, lama-lama menjadi banyak. Jadi di pasu-pasu Tuhan mahita saluhuna amanginang. Kadalani mangulut tahun pos marohata tu Tuhaning. Pos do perohata tu Tuhan amanginang. Pos. Dakola saparoh pak pos. Pos idut tong. Betul-betul hibul. Apalagi neng madapoton Jumat Agung. Dalu maka sahid. Dalu maka virus. Tagugui ma martangiang. Itu tong martangiang go. Alana di Alkitabon 700 ono 5 halima di dokot Tuhan, jangan takut, jangan takut. Di Yesaya 12 ayat 2, Yesaya 41 ayat 10 dan seterusnya sampai 365 kali. Jangan molong edok Tuhan, jangan takut, takut dope hita. Molong naporsia tu Tuhan ini tidak takut lagi. Alai prokes harus. Dang na alamar prokes hita mabira teh. Mol hubuk ke beson asa lebih pres deui Bapak torakon firmanona teh. Tetak ma tutup pamusi. Asa tetap hitaon prokes. Saya non berjabita pakai domse. Jadi saya linai na terakhir di pasu-pasu Tuhani mahita saluhuna. Dinanaing majakon haroroni pengorbanan ni Kristusi di Jumat Agung. Jaladak koladisi. Data terbimu makalason Pasca ima nong hehe do Tuhani. Haheheon ni Tuhani ima haheon yakana porsea. Molo hehe Tuhani akana porsea ibe hehe do muse. Tidak pola be sihabiaran hamatian. Karena Yesus telah mengalahkan kematian dan bangkit dari kematian. Tuhatama madongan hita saluna, toktong mahita di bagasan pos niroha, jala toktong mahita di bagasan hahi pason. Salam sehat, martangiang mahita. Mauliate ma di sobahon rohanami Tuhan di Arianon taruli hami hatam nabadiyai si hanguluhonon nami
di perngulun namion. Alani ale Tuhan, uka ma partodion nami di minggu palmarumon, gohi malas ni rohanami, marhosianna marpos ni roha, na selamat tonom mudo parngulun namion di Portibion menghadapi pandemi COVID-19. Pos dorohanami dong anam musudi akka ruas ni uriam lumobi akka nong lansia asa say totong di bagasan hahi pason paposma rohanami ganup maniop Tuhan nami nagabe batu parsuhi dingulu namion naikon sijakonon nami pasu-pasu akkana marsahid ubati Tuhan pos rohanami hatam do naman dokon oleh bilur-bilur Yesus kami semua telah disembuhkan. Alani pasu-pasu masudi ruas ni huriam molo tu ngadong akkana hurak sehat pamatang panas badan dohot akka gangguan-gangguan pencernaan pos roham nami Tuhan jala papos marohani akka na ibagasa parsahiton piu do sahid nasida sosian pamotoan nasida alani asi maroham Tuhan dongani mahami madalani ari-ari ningulu namion mangulahon akka karejo ma marsugot akka amanami inanami lumobi akka parcikola do akka yanakon na karejo urupi nasida di perdalanan do di perkarejuan nang na marsikola asa dapotan parbinotoan nasida boyak kadadanak si halas sonon ala ni parbinotoan na dapok na akka perkarejuan na dumenggan tuakka ari na mangihut songonima mardalan tikki Tuhan di hari Jumat tanggal 15 Jumat Agung radei pikiran nami radei tikki nami ro marsaroto ro majalo ulaon asine roha ulaon nabadia siakode Tuhan nani basa-basa hommo tuakka na porsea diho gabe hasesan ni dosa gabe hahi saron ni partodio perdagingon disudiak kana porsea diho alani bae mahami sudi marhai pason menyambut Jumat Agung neng mula anok kami julani mahami di perdalanan asa sonang suharibu-ribuan hami sahat tu bagas nami penuh sukacita maboan hatam nabadiyai pinasu-pasu manaro marhite-hite goar ni Tuhani goar mima na totong mangulu di pikiran nami Tuhan naikos si andalahonon nami di bagasan Kristus Yesus martang yang hami Tuhan amin tapuji matuhatta marede mahita hu mata pasahat peliata
Peliata tu debata martangi yang mahita ali debata manami nadi banua gijang hodo harwan nisalhut silelon nadinggan dok nasa ulibasa na mauliutus upasatami masyan nadilehomi tuhami pelian nami tuhong sai jalomai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti asa hupar hasia kami pelianon pati bulun harajamu di tengah-tengah neguriam doh di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam utadahami godang ni silelomi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami nadi banua gijang sai pinar badia ma goarmu sai Roma harajaumu sai saut maula menuroham di banua tongon songon nadi banua gijang leo matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songop panesanami di dosa nidongan namar dosa tuhami unang hami togihot tu pangujunan palua mahami siap pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutod di munabe amin.